Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no peb mus nrog lawv noj tshoob pem lawv lub zos no, hu ua lub zos Ntab Toj no. Cov nyob deb nyob ze txhua leej txhua tus zoo siab na nrog peb mus na, peb mus noj tshoob na tsoom phooj ywg, coj nrog peb saib mus noj tshoob na. Deb kawg thiab na, nyob puag saum lub roob saum no. Tej no mas zoo nkauj tshaj li tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nrog peb ua ke mus noj tshoob. Txhua tus txhua tus pab caum saib hauv paus mus ntov plaws ntsis saib peb mus noj tshoob puas lom zem na. Txhua leej txhua tus nrog peb saib mus na, mus saib lawv rau tshoob puas lom zem neeg puas coob na. Tau tias tej zaum ntshe yuav lom zem heev thiab neeg yuav coob heev. Thov caw sawv daws txhua leej txhua tus nrog peb mus nawb. Txoj kev no ib zaug no nco kiag mus no mus pem lawv lawm. Txoj no nco kiag mus pem lawv zos na. Tej pov roob qhov hav no zoo nkauj kawg thiab. Sawv daws caum nrog peb saib na, nrog peb mus xauj saib nrog lawv noj tshoob puas lom zem. Yav tsam mus yuav nto pem lawv zos tiag lawm, txog ntawm tsib taug lawm, yuav txog tiag na. Lawv lub zos nyob kiag saum no xwb na, sawv daws saib na. Mus kiag ib chim kev no saud thiab ces txog ntua lawv lub zos lawm. Sawv daws soj qab saib peb mus na. Kev nce toj kawg thiab na, tej kev mas nce toj tshaj plaws lawm, nce toj tiag tiag li. Lawv lub zos nyob saum roob saum no, nce toj tiag tiag lawm. Sawv daws caum qab nrog peb saib peb mus saib zoo cas na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thov caw sawv daws na, txog ntua lawv lub zos lawm lauj. Ib zaug txog ntua lawv lub zos lawm. Lawv lub zos nyob kiag na, txog ntua lawv lub zos. Pem lawv pem tsis tshua tau kev tso tsheb thiab ces tsam no peb muab tsheb tso ntawm no mus ko taw pem mus nrog lawv noj tshoob tag ib chim mam los cab tsheb ntawm no, mam los cab tsheb ntawm no mus tsev na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog saib na. Tsam no, tsam no peb npaj mus xauj lawv, tsheb coob kawg thiab ntshe yuav coob heev thiab lauj. Peb npaj mus saib, lawv twb tuaj coob kawg lawm na. Lawv twb tuaj ua ntej, lawv tuaj coob kawg lawm thiab. Lom zem thiab. Lawv tseem tsis tau noj thiab. Nej ua ntej tag neb noj tag xwb. Cov phooj ywg, zoo li tej zaub mos ntxim qab kawg thiab. Kuv tus yawm yij tuaj ntej. Tuaj. Los. Kom ua kuv ntej na. tuaj tsis tau txog. Ua no lawv thiaj paub lawv hlub. Zoo ib tsoom phooj ywg, tsam no peb los noj mov lawm na. Thov caw txhua leej txhua tus los nrog peb koom noj mov ke. Noj tau lom zem tshaj plaws li. Neeg coob kawg thiab na. Tam no yog peb tus yawg, nws hnub nyoog kuj ntev heev lawm, nws 120 xyoo los nws txawm noj tau haus tau, dag zog kuj zoo kawg. Peb tus yawg no mas nws thiaj li tsim nyog ua neej. Yus cov hluas nom nyem no tes noj qab naj zoo tiam sis hnub nyoog yuav nyob tsis ntev npaum li peb tus yawg no na. Thov caw txhua leej txhua tus los nrog peb koom noj na. Cov neeg no kuj coob kawg thiab, lawv muaj ib co noj lub tsev ntawm no, lub phab tom no tseem coob kawg. Tshuav ib co nyob rau tag tsev rau phab tom ub lawm thiab, tiam sis tsam no noj mov lawm ces kuv tsis xyeej, kuv tsis tau mus tso nej saib, thov zam txim pub rau kuv thiab. Tsam no kuv los zaum noj mov lawm, thov caw txhua leej txhua tus los nrog peb noj. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, thov.